Lekcja pod tytułem Procenty i ułamki. Cóż to takiego te groźne procenty? Tak naprawdę procenty to już doskonale znasz. Tak? Może zapytać? Oczywiście. Bo procenty to jest po prostu rodzaj ułamka. 1% to jest nic innego, proszę bardzo, 1%, jak po prostu 1/100, którą mogę zapisać w postaci ułamka zwykłego albo w postaci ułamka dziesiętnego. Po prostu to są części setne, ułameczki. Więc może zadać pytanie, no to po co to wprowadzono, skoro my już się i tak męczymy z ułamkami dziesiętnymi czy z ułamkami zwykłymi, po co nam jeszcze dorzucają te nieszczęsne procenty? No niestety z przyczyn historycznych bym tak powiedział. Procentów używają finansiści, to już od paru tysięcy lat. Zabawa z pieniędzmi wiąże się właśnie z obliczeniami procentowymi. Więc trzeba się tego nauczyć. Oprócz tego z tych finansów te procenty także przesiąknęły do innych dziedzin życia i bardzo często są używane, czy w sklepie, czy nawet w szkole przy obliczaniu średnich i tak dalej. Więc trzeba się tego nauczyć. Same ułamki nam tutaj nie wystarczą. A dlaczego finansiści lubili te procenty? Lepiej ich nie pytać, mówiąc szczerze, bo to głównie wiąże się z pożyczkami, pieniędzmi i tak dalej, co jeszcze w twoim wieku nie powinno ci główki zaprzątać, bo to są takie czasami niezbyt miłe sprawy. W każdym razie to się przyda. W dorosłym życiu procenty są potrzebne, właśnie głównie w kwestiach finansowych, pożyczek, kredytów, lokat i tym podobne, więc musimy się tego nauczyć. No cóż, powiedziałem, 1% to jest po prostu 1/100. W postaci ułamka zwykłego zapisywana albo w postaci ułamka dziesiętnego. Teraz musimy się nauczyć, jak zamieniać procenty na ułamki, albo jak zamieniać ułamki na procenty, bo do tego się tak naprawdę ta lekcja sprowadza. No popatrz, pierwsza sprawa. Zamiana procentów na ułamek. Czyli wiemy, ile to jest procent, a każą nam, albo sami chcemy, dowiedzieć się, ile to jest w postaci ułamka. Zwykłego albo dziesiętnego. To zależy od zadania, zależy od potrzeb. Jak to robimy? Bardzo prosto. Po prostu tą liczbę, która tutaj jest, liczbę procent, dzielimy przez 100. I tylko tyle. Popatrz, tu jest 1, no to dzielę przez 100. Pamiętasz, kreska ułamkowa to jest dzielenie. Dzielę przez 100 i już zamieniłem na ułamek zwykły. A wiemy, że 1/100 może być też zapisana w ten sposób i już mam ułamek dziesiętny. Następny przykład. 5 podzielić przez 100. I już ułamek zwykły. Oczywiście wypadałoby skrócić, no to skróćmy. Nie wolno, nieładnie jest tak zostawiać, za to odejmują punkty, bo jak jest ułamek, to warto skracać. Mamy u góry 1/5, a u dołu 25, czyli 1/20. O, już gotowe. No a 5/100, o jak masz tą postać 5/100, to od razu wiesz, że to można zapisać w postaci ułamka dziesiętnego tak. No i poćwiczmy sobie tak dalej, czyli już wiemy, żeby zamienić procenty na ułamek, dzielimy przez 100. No to dzielmy sobie teraz dalej, jak już jesteśmy tacy dzielni. Proszę bardzo, 13 podzielić przez 100, tu już się nic nie skróci, czyli to jest nasz ułamek zwykły, a inaczej, skoro mamy to napisane, to już wiemy, że oto jest 13/100. Następny przypadek, 25 podzielić przez 100. Skróćmy, u góry jest 1/25, u dołu 4, czyli 1/4. A to jest 25/100 w postaci ułamka dziesiętnego, tak zapisane. Zauważ swoją drogą, że warto, nawet jeżeli każe ci polecenie zamień na ułamek dziesiętny, najpierw zapisać w postaci ułamka zwykłego, bo to od razu widać, jak będzie dziesiętny wyglądał, prawda? Nawet gdzieś na boku sobie to zapisać. Proszę bardzo, działamy dalej. 70 podzielić przez 100, czyli to jest 70/100, czyli inaczej 0,7. No a tutaj skracamy przez 10 i mamy 0,7. Następne 100/100, czyli 100/100. Skracamy. U góry 1, u dołu 1, 1/100, czyli to jest po prostu 1. Tak samo się zapisuje w postaci i ułamka zwykłego i dziesiętnego 1.
Przy okazji 100 setnych, 1, czasami się mówi po prostu całość. Całość. Całość 100%, czyli inaczej 1. Następny przypadek 125%. 125 podzielić na 100. Skracamy przez 25. I co mamy? Ach! Zanim skrócimy, wyciągnijmy całość, bo tu jest przecież ułamek, w którym licznik jest większy od mianownika, czyli mamy 1,25, czyli teraz dopiero skracamy 1, u góry 1/25, u dołu 4, czyli 1,4. A jak to zapisać w postaci ułamka dziesiętnego? O, popatrz, tu już to ładnie widzimy, że to jest 1,25. Gotowe. I ostatni przykład. 250 podzielić na 100. Tu znowu najpierw wyciągniemy sobie całość, czyli mamy 2,50. I teraz skrócimy sobie 2,50. U góry jest 1, czyli w liczniku 1/50, w mianowniku 2/50. No a w postaci ułamka dziesiętnego, no to tutaj ładnie widać, że to jest 2,50, czyli inaczej 2,5. Przypomnijmy, podsumujmy, że zamiana procentu na ułamek zwykły albo dziesiętny to jest po prostu dzielenie przez 100. No a teraz ćwiczenia w drugą stronę. Zamiana ułamków na procenty. Tu wykonamy czynność odwrotną. Pamiętasz? Tuśmy dzielili przez 100, a w tym wypadku będziemy mnożyli przez 100 i do wyniku dopisywali symbol procent. No to mnóżmy. Razy 100. Pomnóżmy sobie 15 setnych razy 100, to jest ile? 15 i dopisujemy symbol procent. 15%. Razy 100 to jest 3 i dopisujemy symbol procent. Razy 100 to jest 48 i dopisujemy symbol procent. Razy 100 to jest 102 i dopisujemy symbol procent. Razy 100 to jest 715 i dopisujemy symbol procent. Z ułamkami dziesiętnymi albo liczby z ułamkiem dziesiętnym to jest prościzna. Prawda? No a teraz przy ułamku zwykłym oczywiście też mnożymy razy 100, tylko będzie po prostu troszeczkę więcej liczenia, bo tak na przykład jak tutaj, popatrz, co mamy. 100 drugich, skracamy przez 2, tu jest 1 dwójka, tu jest 50 dwójek i wychodzi nam 50 i dopisujemy symbol procent. Razy 100, przed mnożeniem skrócę, tu jest 1 czwórka, tu jest 25 czwórek, 3 razy 25 to jest 75 i dopisujemy symbol procent. Razy 100, no zanim pomnożymy, to tą liczbę mieszaną trzeba zamienić na ułamek. No to zamieńmy. W mianownik pozostaje bez zmian, a w liczniku mamy 2, dodać 2 razy 10, czyli 22 dziesiąte. I teraz razy 100, skrócimy. 1 dziesiątka tu jest 10 dziesiątek, a więc mamy 22 razy 10, czyli 220 i dopisujemy symbol procent. Gotowe. Więc zapamiętaj. Zamiana procentów na ułamek to dzielenie przez 100, a zamiana ułamków na procenty to mnożenie przez 100 i do wyniku dopisanie symbolu procent. I to koniec. Jeszcze 2 słowa przed zakończeniem lekcji, o czym warto pamiętać. Czasami w zadaniach pojawiają się takie słówka ćwierć, połowa, całość. Warto pamiętać, że ćwierć to jest nic innego jak 1/4, czyli 25%. Jeśli byś policzył właśnie mnożąc razy 100, to by wyszło razy tyle. Połowa to jest nic innego jak 1/2, czyli 50%. Całość to jest po prostu 1, czyli 100%. Te rzeczy warto zapamiętać, bo czasami